Hola, muy buenas. En el vídeo de hoy, tal y como habíamos prometido en el vídeo anterior, vamos a mostraros las motos de 1000 cilindros y de competición que tenemos. Mirad, tenemos la Ducati Super Ligera V4 de 2021. Después tenemos la Ducati Panigale V4R de competición de 2019. Tenemos aquí la Ducati Panigale V4R de resistencia 2019. Aquí la Ducati Panigale V4R 2019 de serie. Aquí tenemos la 1299 Panigale S de 2017. Vale, aquí tenemos ediciones especiales de pilotos de Troy Bayliss, por ejemplo. Esta es de competición de 2008. Otra de Casey Stoner, de competición 2008, que llevaba en el 2008 una de Modici RR. Bueno, aquí tengo un montón de motos de competición y de 1000 cilindros, como podéis ver. 1299 Super Ligera 2017, V4 SP 2021. A ver, si nos vamos a BMW, tengo la M1000RR del 2025, edición de Peter Wichmann. Tengo también la BMW M1000RR para competición de 2023. Después de Bimota tengo aquí la TSH2 2021, la 998 Rimini. Después de Aprilia tengo la RSV4 Factory E5 2021 y la Aprilia, bueno, vamos a hacer las de competición y las de cilindrada, ¿vale? Bueno, de Aprilia esta RSV4 Factory de competición del 2021. Nos vamos a Honda. Vale, de Honda tenemos la CBR 1000RR Firebable SP del 2022, la CBR 1000RR Firebable de edición especial, también de Competi, de James Toslan. Después tenemos otra CBR 1000R de 2022 de Competi, edición especial de Sean Hood, no sé qué. Vale, después, por ejemplo, de Indian tenemos esta FTR-X 100% Carbon 2024. Kawasaki. Vale, Kawasaki tenemos la Kawasaki Ninja H2 de 2020, la Ninja ZX10RR de competición de 2024, de KTM tenemos estas dos, la 1290 Super Duke R, competición de 2021, la 1190 RC8R de competición del 2014, de Augusta, de MV Augusta tenemos la Ratch 1000 de 2024 y la MV Augusta modificada de competición 2019, la F4. Norton tenemos también V4SV 2021, de Shooter Racing tenemos esta 500 MMX de 2017, de Suzuki tenemos la Hayabusa de competición de 2021, la Suzuki GSX R1000R modificada de competición del 2020. Tenemos vale, de Tram tenemos Speed Triple 1200 RS de competición del 21, de Versus 989 M2 del 2017. Yamahas tenemos esta IZFR1 de resistencia del 2008,
la Yamaha IZF-R1M de 2024, la Yamaha IZF-R1M para resistencia del 2020 y la Yamaha IZF-R1M para competición de 2020. ¿Qué os parece si empezamos? Vamos a empezar, vamos a empezar con la Kawasaki Ninja H2. Y vamos a hacer una contrarreloj y nos vamos. La contrarreloj la vamos a hacer, si os parece bien, la contrarreloj la vamos a hacer en Ricardo Tormo, en Valencia. Vale, veréis la pista. Pues empezamos con las motos de 1000 cilindros y de competición. Y empezamos con la Kawasaki Ninja H2 del 2020. Me he ido largo por cambiar de cámara. Escuchar cómo silba el turbo. ¿Escucháis el silbido del turbo? Un poco de primera persona. Solo vamos a dar una vueltecilla para probar las motos, para que las veáis. Y ya otro día nos centraremos en carreras y demás. Pero tengo mucho que enseñar y nos llevaría mucho tiempo las carreras. De hecho, ahora voy a frenar para que veamos bien la moto en parado. Mira. Mira qué bonita. Mira qué bonita. Vale, mira, de hecho, vamos a hacer el modo foto. Vamos a verla bien. Mirad qué bonita la Kawasaki Ninja H2. Es toda, mira, de fibra de carbono, Fibra de carbono. Mira, qué bonita es. Mira, se la tiene. El lomo del escape y todo de ahí. Preciosa. Es preciosa. Vale. Vamos a probar otra. En otro circuito.
Parece que probemos la Ducati Panigale V4R de competición de 2019. Ahora nos vamos a Monza, a Italia para una moto bella italiana. Un poco de primera persona. Qué bonita esta moto. Pues vale, una vueltecilla. Y ahora vamos a por otra moto y otro circuito. Contrarreloj, vamos a probar otra moto. ¿Qué moto podemos probar? ¿Qué moto podemos probar? Mirad. Podemos probar la Ducati Panigale V4R del 2019. Pero ahora vamos a cambiar. Vamos a poner lluvia. Lluvia. Ahora nos vamos a Imola, ¿no? Seguimos con Italia, que seguimos con motos italianas. Monza, Imola, bueno, circuitos ya conocidos, clásicos, ¿no? Donde ha corrido MotoGP, Fórmula 1, bueno, que os voy a contar si os gusta el mundo del motor, seguro que lo sabéis. Estamos probando motos de competición y de 1000 cilindros. Tengo versiones de serie y otras de competición. Por ejemplo, la superligera o la Panigale las estoy mostrando tanto de serie como de competición en este vídeo. La Kawasaki Ninja H2 que he mostrado antes es de serie. Y ahora pondré una Kawasaki ZX, creo que es de competición. Porque la Ninja H2 de competición no la tengo. Pero ya veréis que ahora os voy a
os voy a mostrar. Bueno, vamos con primera persona un ratito. No nos importa la vuelta no válida. Es que simplemente quiero mostrar un poco los circuitos y las motos que tengo. Yo no estoy acostumbrado a correr en primera persona, siempre corro en tercera persona. Mirad, vale, mirad las gotas de agua, cómo se van quedando en el parabrisas. De primera persona. Esto también es de primera persona, pero desde aquí se ve el culito de la moto. Está la del casco. Yo voy cambiando para que vayáis viendo varias tomas, a ver cuál os gusta más. Tercera persona tiene desde cerca, no, que es esta, y esta que es un poquito más lejana. Vale, aquí freno para que veáis la moto en parado. Y terminamos y vamos a por la siguiente. No creo que me dé tiempo de enseñar todas las motos que tengo de competición y de 1000 cilindros, porque ya os digo que tengo un montón, como habéis visto en la intro del vídeo. A ver, ya hemos enseñado unas cuantas, ¿no? De Ducati. Vamos a Aprilia, va. Vamos a Aprilia, la RSV4 Factory de 2021. Y ahora vamos a poner encapotado, nublado. ¿A qué circuito nos vamos ahora? Pues nos vamos... Bueno, vamos al circuito... No. Contrarreloj. Almería... Lo enseñamos el otro día. Nos vamos a... Mugello, nos vamos a Mugello. Que Mugello nos lo enseña. Mugello, Italia. Pero ya también es italiana y como las Ducati, por eso sigo con los circuitos italianos. Esto también tiene alerones, ¿eh? De hecho, este modelo ya estuvo en MotoGP. Mugello no sé si sigue estando en MotoGP. La verdad lo desconozco. Si alguien lo sabe, que me lo deje en la caja de comentarios. ¿Veis? Esto de vuelta a novedad no me da igual. Simplemente yo quiero enseñaros las distintas motos y circuitillos que tengo. Vamos con primera persona, ¿eh? Da más inversión, más realista la primera persona. Pero claro, es más complicado. Yo no estoy acostumbrado a ir en primera persona. Lo hago para el vídeo, para que veáis.
queda poca batería en el mando. Toca cargarlo. Ahora ya frenada aquí después de línea de meta. Y la vemos en parado. ¿Qué os parece? Podéis dejarme en comentarios cuál os está gustando más de las motos que vais viendo. Para los que se quedan viendo el vídeo entero, claro. Espero que os esté gustando. Vale. Pues yo creo que antes de volver con Kawasaki, vamos con las ondas. Vale, la Honda CBR 1000 RR Fairblade SP de 2022. Vale, pues no, mundo. ¿A qué circuito podemos ir? A Laguna Seca, mítico, Estados Unidos. Vamos a poner despejado y que sea amanecer. Vamos. Después de esta viene la sacacorchos, la famosa curva sacacorchos. Con moto es más fácil hacer esa curva, la sacacorchos. Esa la haces con coche y te quedas calvo. Vamos a frenar aquí. A observar la motito. Muy bien. Vamos con otra. Yo creo que ahora vamos a probar con BMW, ¿no? Vamos a probar con BMW. BMW. Vamos a poner esta, la BMW 1000 RR del 2025. La edición especial de Peter Hitman.
Mira, nos vamos a Suzuka. Otro circuito mítico, también MotoGP, Fórmula 1. Mira, ves, los alerones, pues hoy en día las motos de competi, las que son de MotoGP, las más potentes llevan estos alerones delanteros. Pues no hace muchos años, no hace mucho que se empezó a implementar los alerones en las motos. Esto era algo habitual, ¿no? En la Fórmula 1, evidentemente, pero en MotoGP pues no era algo muy común ni habitual. Pero bueno, ya sabemos que es cuestión de aerodinámica. Por eso se empezaron a implementar los alerones y las motos pues cada vez se manejan mejor, tienen más aceleración, mejor paso por curva. En velocidad máxima realmente no es que hayan cambiado mucho, pero sí en la cuestión de manejo, frenado, aceleración, ¿no? Paso por curva. Todo esto es lo que más se nota. Y además tiene el vinilo de Monster. Está guapísimo. Bueno, me da un poco igual. Un poco de primera. Frenadita. Y le echamos un ojo. ¿Veis? Con el vinilo de Monster, qué guapa está. Vamos con la siguiente. Otra motillo, otro circuitillo. Otra motillo, otro circuitillo. No voy a enseñaros todas, un poco de cada, pero las mejores que tengo. Eso es lo que vamos a hacer. Vale, ahora vamos, por ejemplo, con la KTM. La KTM está 1190 RC 8R de 2024 de competición. KTM. Nos vamos. Mira, nos vamos aquí. A Nürburgring GP. Este es el trazado de carreras, Nürburgring GP. Si queréis Nürburgring Nordschleife, que es el circuito largo, ¿no? El de los 25 o 30 kilómetros, ese ya será para hacer una rutilla en moto, de tranquis. Si queréis una rutilla de motos, o podemos hacer, por ejemplo, circuito de Nürburgring, el Nordschleife, el completo, el que digo yo.
podemos hacer ruta ahí, o si no, probar con una moto de cada y a ver cuál hace la vuelta larga más rápido. Vale. Vamos a terminar la sesión. Augusta F4 de 2019. Ahora hemos puesto el atardecer, que antes estábamos con el amanecer. Va pasando el tiempo y se va haciendo de noche. Frenadita. Y a ver, ¿qué os parece? Está bonita. Bueno, a mí me gustan todas. A mí me gustan todas. Bueno, ahora vamos a probar. Vamos a cambiar esto. Vamos a poner por la mañana. Vamos a poner lluvia. Vamos a cambiar de moto. Una Yamaha vamos a poner ahora. Yamaha IZFR1M. No. Esta es la de... Sí, la de competición, vale. Nos podemos ir... A ver a qué circuito nos vamos. Aquí, a Italia.
Avellalunga. Bueno, ponemos aquí en meta para observar la motillo, cómo hago en cada vuelta. En lluvia cuesta más de frenar, ya lo habéis visto, que cuesta mucho más de frenar. Tarda un siglo en frenar. Sí. Vamos a probar otra moto. Una Suzuki, ¿no? La Suzuki GSX-R 1000R de 2020. Con esto vamos a terminar ya. Bueno, pondremos una moto más y ya está. Algarve, Portugal. Bueno,
Os voy a enseñar ahora os voy a enseñar otra Kawasaki, la ZX de competición, ¿no? Vale, freno aquí, miramos un poquito y terminamos la sesión. Bueno, ahora para terminar os voy a enseñar la Kawasaki Ninja ZX10R moto de conf. Me cago en la puta. Bueno, ahora para terminar, Monza, Bueno, ahora para terminar, moto japonesa, la Kawasaki Ninja ZX10R 2024 en el circuito de Fuji. La japonesa tiene que terminar en Japón. Y mirar qué bonito se verá el monte Fuji nevadito cuando pasemos en una curva que hay más adelante. Fijaros bien porque en la siguiente curva ya vemos el monte Fuji. Salimos de esta. Ahí, mirar el monte Fuji nevadito. Qué bonito. Bueno, les he enseñado Ducati, Kawasaki, Honda, Aprilia, BMW, Suzuki, MV Agusta. Os he hecho una recopilación de las mejores motos que tengo, tanto de competición como de cilindrada superior a 1000. Sí que es cierto que aún quedan varias motos por mostrar, pero eso ya sería una segunda parte, para que no se me haga muy largo el vídeo. Espero que os haya gustado el vídeo, darle like, que es gratis, y con eso hacéis que el vídeo sea más visible. Muchas gracias, hasta la próxima.